Infal West District Sekmai Police Station in ahop tha khurkhul mandop yumpham relief kema IDPS ho chun July 20, 2025 jan chun KM coordinator pu chunga lunglai lo vetsa na in KM anada hlau vin hi KM adal ha zo uvin deputy commissioner DC office maya jan khuwa in aga uvin ama ho hin akin thei pena KM coordinator RK sanahal helding in nge na anane uvin hi hichi relief kema IDPS ho hi supermena akipat a hiuvin ama ho na seibe na uwa zan khuwa DC office maya district authorities ho to abui naw suhlapding in ananga uvin hito kilhon chun jingka lam 7:30 in anaki muthei uvin chule official ho in relief kema ho ha sat na ho avet la pi diuvin het sa na ananei tawvin hi IDPS ho khat na kun holim na chun hitia kisu gan theina ki phojing mihim noi si ta ki bol ho achi zom pe dinga le relief kema ka kilenom powe enati district administration in abuina ho agyal kho pi uwa munbit lungmong sela na thei diuwa akoi diwin jong nge na ananei beowin hi government le political party zat chuma kun leader som li lang to khom na achun Manipura PR extend bedding in phatsa na ananei ovin hi hichu ahung lungding monsoon assembly ting po do ding in anakinup to vin hi heading khachu tukum February 13 ni khuwa chu President of India in Article 356 1 mangcha a Manipura hi presidential rules ana phone do hi PR khat ve ki phun le lagup sung a hin hichu a phat dung zu ya extend ki bol be thei ki nahi hizong le kumthumwal extend ki bol thei loading a hi ati Kerala CM Vijayan in Sunday ni khochun India Prime Minister Narendra Modi koma kithopi na lekha thot ananei nahi CM pan Modi koma nge na khota anei na achun Kerala born nurse Nimisa Priya hi Yemen gama death penalty amuji a hi akiti hito kilhon chun PM Modi in panhata ala a nurse Priya chungchang suhlama hi a damsela ahung kile na ding in lekha thot ana bolta na hi Kerala akipat nurse Nimisa Priya hi Yemen muna Yemen mi Talal Abdo Ma'di pasal khat anatha ahin Yemeni Saria lo thutan dungju ya chu July 16 a chu khailia ding a hi ahin Priyan in sungmi ten achanu hu do na te dinga chu athipa thi san khela 1,8.6 crore offer an bolvin hichu Saria lo dungju ya ngaidam thei chance ahin hinla Yemen government in ipithu thulu na ahin sim hum diham het chin a hinai pu nahi tu le tu a FNCC in lamka le kangui kizot mat tu na ko kiten lifeline inei suno phatip lo ban ei bol humuto kisaya ko kizo council KZC in tu le tu a FNCC ho in naga area a ko kite indefinite blockade ei bol humuto kilhona ngo na ki bol ho chungchanga hilchit na ananei uvin hi KZC in na seina a German Tiger Road le Singhill Road hi mihim hin kholampi kizo matna ahin drugs le thildang kipu na a kimang a hipoitin anadon bunovin hi US Special Envoy to Syria tum barang in thusumi ho koma aseina achun Israel le Syrian in ceasefire ding in kinupto na ananei hlonta na hi ati hichi ahung lo na hi a hi le Druze community le Bedouin tribes to Syrian government force ho chika tu na nasata to kilhona Israel ahung kikum lu ji a hi akiti hichi kinup tu na to kilhon in gal su hai a hi in chule Syrian force ho Swidamun dalhan akinung le tawin a hi akiti tu chung Syria si pei ho le Druze community ho chika
gal ji hin mihim zagup velin thina anatu manin a hi akiti Druze mi pi te hi minority a hiovin Syrian government hin nomphua agam to pha a vai hom khum ding ti to gon aneu to ki hlona Israel government in ahu do a hi tin report na chun asei na hi Manipur Chief Secretary Adia ki tha Dr. Punit Kumar Jiol in zan hi ni kho chun apan namun tu ding in Infal Airport ahong lungta na hi ama hin Chief Secretary hina office chu Monday ni kho le kai pan ding a hitai Dr. Punit Kumar Jiol hi kumsom ni langa Valgen Administration and Management Energy and Power Water Supply le Financial Advisor Government of India Noya experience sangta nei mi hi akiti Security Force on Sunday ni khochun Infal East Infal West le Bisyampur District Munchom Choma Meitei Thingnoi Lizau na in mi sagi anamanovin hi Akiman ho chu UPPK Thingnoi yakon Yumnam Prim Meitei 23 ama hi Kangla Pat Infala Pat Manahin KCP PWG khat na now 43 chu Polo Ground Parking a Manahin amani hi phaicham sunga dukan ho kom a sumdiman a bolji chule Thingnoi group chika a thudi lo thuphalo pole a pangkhat na hi akiti Pripak Traders khat jong seija awang leikai Infali sa kipat Manahin Security Force PLM member khat jong Nepat Village Infal East a anaman kinovin hi Pasal thumjong Saturday ni khochun Kegrin Phai Bisyampur District muna in ana uvin hi ama holo hin pasal kumsom ni le li a upa khat avo uwa police mana kha hiuwi akiti February 13 2024 ni khu a 5th Indian Reserve Battalion IRB Chingaril Tezpur Infal East District a meithal le achang lut ki bol na case chu official ta a National Investigation Agency NIA in abui piding a hitin thusu chun akimuna hi hichi thulun hi Ministry of Homes Affairs akon a hin chule hichi case chungchang thilso jong lamlai PSA chu re-registered ball a hikit in hito kilhon chun lamlai PSA kipat apoi mo document izakai ho zo si chu NIAS investigating officer ho koma pi do anhita na hi hichi thilso to kilhon hin mi gup manin an in chule IRB personal sagi jong suspend anahita na hi akiti zan hi ni khochun Vietnam gam Halong Bay kiti tourist popular namun khana kong sip tuila a anahilu ni na hi akiti chule mi he machunga to mi som thumle sagi mudo ahin chuban a som la khat hu do in anu mi na hi hichi kong sip Wonder Sea hin passenger 48 le crew member 5 apu a hi akitin hichi thilsu a hi mi nga ki holmon lai a hi to kilhon hin search le rescue operation na to achi lajingin na hi